Londaba loNkulunkulu yena thandile lomhlaba kangaka, yena nikile londodana kayena yena munye. Lo yena kholwa nguye yena hayi yazifa, yena thola lompilo yena phakade. Londaba loNkulunkulu yena hayi thumile londodana kayena yena gweba, kepha ngaye lomhlaba yena yazi sindiswa. Namhla yena baningi yena landela lo Jesu. Lo vangeli yena bonisa lo nkolo yena qalile yena mancane. Lo mavangeli mane yena bonisa lo ndaba ngalondlela kalo yena. Lo film lo yena hambisana nalo vangeli kalo Luka. Mina bhalela wena Theophil, lo mina thanda wena. Mina bonisa wena kahle lo yinto yena yenzekile phakathi kathina. Lo ndaba mina thanda wena yazi lo nyaniso mpela ngalo yinto zonke yena yenzekile. Ngalo sikhathi lo Kesari yena lo nkosi yena busa lapha Roma, futhi ngalo sikhathi lo Herod yena lo mkhulu nkosi lapha Judea, lo nkulunkulu yena thumile lo ngilosi lo Gabriel yena hambela lo ntombi lapha Nazareth, lo gama kalo ntombi yena lo Maria. Manje lo ngilosi Gabriel yena khulumile. Hayi saba Maria, wena tholile lo Musa, wena yazimitha, wena yazizala lo ndodana. Lo gama kayena lo Jesu. Lo Maria yena yazibuzile, kanjani azikho lo ndoda? Lo moya ngcwele yena yazihlala phezu kawena. Yena lo into lomntwana yena yazibizwa lo ndodana kaloNkulunkulu. Lo mbuso kayena yena hayi yazi phela. Manje lo Maria yena hambile lapha Judea, bona lo mzala kayena lo Elizabeth, yena futhi yena linda lo mntwana. Lo Elizabeth yena khulumile. Maria wena busisiwe phakathi kalobafazi, nalo mntwana wena yazizala yena. Lo sikhathi mina yizwa wena bulisa, lo mntwana kamina yazi qomile. Lo Maria yena yena jabulile yena khulumile. Lo mphefumulo kamina yena phakamisa lo Nkosi. Lo moya kamina yena thokozile ngaloNkulunkulu kamina. Yena qala manje zonke lozizukulwana yena yazi khuluma mina busisiwe. Manje lo Kesari lomkhulu nkosi lapha Roma yena khiphile lo mthetho lo yena khulumile. Zonke lo bantu yena fanele bhaliwa lapha kulondawo kalokuzalwa kayena. Of Galilee and Judea, all men must register forthwith in the towns and cities of their ancestral birth. Manje lo Maria yena hambile bhaliswa lapha Bethlehem, lapha Judea nalo Josefa lo yena ganile yena. Kepha yena tholile yena azikho lo ndawo kalohlala lapha Bethlehem. Lo ndawo yena tholile yena lo stebele kuphela. Yena khona lo balusi kulo ndawo yena gadile lo magusha kayena lapha busuku. Lo ngilosi kaloNkulunkulu yena bonakalile, lo nkazimulo kaloNkulunkulu yena hlalile kulo ndawo. Lo ngilosi yena khulumile. Namuhla kulo muzi kalo Davida lo msindisi yena zaliwe Kristu lo Nkosi. Christ the Lord. Lo balusi yena sheshisile ahamba bona lo new one kalomntwana lapha Stalin. Yena lo bantu kalokuqala yena hambisile lo ndaba yena muhle kalontombi yena zalile nalokuzalwa kalomsindisi. Muva kalosonto yena hambile soka lo mntwana yena qambile lo mntwana lo Jesu. Lo Josefa nalo Maria yena hambile lapha Jerusalem nikela lo mntwana lapha nkosini. Lapha tempelini yena khona lo ndoda yena lungile lo Simeon. Lo moya ngcwele yena thembisile yena, yena hayi yazi yifa lo sikhathi yena hayi bonile lo Kristu. Nkosi manje wena vumela lo nceku kawena yena hamba ngalokuthula lo ndlela wena thembisile. Lo ndaba lomehlo kamina yena bonile lokusindiswa kawena. Lo Nkulunkulu yena khethile lo mntwana, lo Nkulunkulu yena busisa May you wena. both be blessed. Lo sikhathi yena phelile lo msebenzi lapha tempelini, yena shiyile lo Jerusalema, yena phindele lapha Nazareth. Lo sikhathi lo minyaka kaloJesu yena 12 lo Josefa nalo Maria yena hambisile yena lapha kulo Pasika lapha Jerusalem. Kodwa lo sikhathi yena buyela khaya yena cabanga yena khona lo Jesu yena salile muva. Yena buyile lapha Jerusalem yena funa lo Jesu. Ngalosuku kalosithathu yena tholile lo Jesu yena lapha tempeleni yena hleli nalo bafundi kalomaJuda. To us this question is from Nazareth. Lo bafundisi yena mangalisiwe ngalokuhlakanipha nangalokuphendula kayena. Lo sikhathi yena hamba lo Maria yena buza. Ndodana yini lo ndaba wena yenzile so? Lo baba na mina thina funile wena thina hluphekile nyanisi. Jesu yena khulumile. Kanjani? Wena hayi yazile mina fanele bheka lo msebenzi kalobaba kamina? Manje yena buyile lapha Nazareth yena hlalile yena khula yena thandiwe ngaloNkulunkulu nalobantu. Lo baqophi kalo film yanabonisa lo mfanekiso yanakhitshiwe kulo vangeli kaloLuka. Lo mpilo yanabonakalile kalo Jesu. Kalonyaka kalo-15 kulombuso kalonkosi loTibera, Pontius Pilato lapha Judea, lo Herod yena phethe lapha Galili, lo Anasi nalo Caiaphas yena lo bapristi bakhulu. Lo lizwi kaNkulunkulu yena fikile kulo Johane yena shumayela lapha hlane lapha Jordani. Lokubhabhadisa kalokuphenduka nalokuthethelelwa kalozono. Yena khulumile. Shiya lozono kawena, vuma bhabhadiswa, lo Nkulunkulu yazi xolela wena. Ngalondlela yena bhaliwe lapho kuloncwadi kalo Isaya. Yena khona yena memeza lapha hlane, lungisa londlela kaNkosi, yenzela yena londlela yena lungile kalohamba. Gqiba lozigodi, diliza lozinduli nalozintaba. Lozindlela yena goso, yena funa yena qondiswa. Lozindlela yena mubi, yena funa lungisiwa. Khona zonke lobantu yena yazi bona losindiso kaloNkulunkulu. Mankind will see God's salvation. What shall we do? Nina lonzalo kalonyoka. Yena buzile. Yini thina fanele yenza? Kanjani thina fanele jika? Lo Johani yena phendulile. Lo yena khona lo mabili mahembe, yena fanela nika lo yena kazikho kayena. Lo yena khona lokudla, yena siza munye. Lo bathelisi yena buzile. Yini thina fanele yenza? Yena phendulile. Ayithatha ngaphezu kalo yena fanele. Don't collect more than is Lo masosha yena buzile. Thina ke yini thina fanele yenza? from anyone by Yena phendulile. and don't Ayikhona thotha lo mali kalomuntu ngalondlela yena hayifanele. Ayikhuthuza lo muntu. Yeneliswa ngalomvuzo kawena. Lo bantu yena qalile buza. Wena lo Kristu? Lo Johani yena phendulile. Mina bhabhadisa wena ngalomanzi kepha yena khona lo yena yazi fika yena makhulu kimina. Mina hayi fanele khulula lo ntambo kalombadada kayena. Yena lo yena yazi bhabhadisa wena ngalomoya longcwele nalomlilo. Yena phethe lo fosholo kayena yena colisisa lokolo futhi yena qoqela lokolo lapha lonqolobaneni kayena. Wabolakala yena fana nalo juba yena hlalile phezu kalo Jesu. Futhi lo lizwi yena phuma lapha zulwini yena khulumile. Wena lo ndodana kamina yena thandiwe. Lo yena jabulisa mina nyanisi. Lo minyaka kalo Jesu yena 30 losikhathi yena qalile lo msebenzi. Yena buyile lapha Jordan yena gcwele lo moya ngcwele. Lo moya yena holile yena lapha hlane, lapha yena lingiwe ngalo Sathane lo 40 kalozinsuku. Zonke losikhathi yena hayi khona dlile. Lo Sathane yena vela yena fana kalonyoka, yena khulumile. Lo sikhathi wena lo ndodana kaloNkulunkulu, jika lo litshe yena yenza lo sinkwa. Lo Jesu yena phendulile. Yena bhaliwe lo muntu yena hayi yazi phila ngalosinkwa kuphela, kepha ngalomazwi zonke kaloNkulunkulu. Manje lo Sathane yena bekile yena kulomakhulu ntaba yena bonisile yena lo mbuso zonke kalapha emhlabeni. Yena khulumile. Mina yazi nika wena zonke lo zinto. Yena nikiwe mina. Mina nika lo mina thanda yena. Lo sikhathi wena khonza mina, mina yazi nika wena. Lo Jesu yena phendulile. Yena bhaliwe. Wena fanele khuleka lo nkulunkulu, wena khonza yena yedwa. Manje lo Sathane yena hambisile yena lapha Jerusalem phezu kalo tempeli. Yena khulumile. Lo sikhathi wena lo ndodana kaloNkulunkulu, phonsa wena phansi. Lo zibhalo yena khulumile. Lo mangilosi kaloNkulunkulu yena yazi bhasobha wena. Yena yazithwala wena ngalozandla kayena. Nalo nyawo kawena yena hayi yazilimala kulomatshe. Kepha lo Jesu yena phendulile. Lo zibhalo yena khuluma, wena hayi fanele linga lo Nkosi lo Nkulunkulu kawena. Yena fikile lapha Nazareth lapha yena khulisiwe khona. Yena ngenile lapha dolobhini yena bulisile lo bantu yena bonile yena. Lo Jesu yena bulisile lo ntombazane, sawubona. Yena phendulile, sawubona. Hello. Ngalosuku kalothandaza yena hambile ngalondlela yena qhelile lapha tempelini. Yena celiwe yena funda kulomunye lo ndawo kuloncwadi kalomprofeti lo Isaya. Lo Jesu yena fundile. Lo moya kaloNkulunkulu yena phezu kamina. Lo ndaba yena khethile mina shumayela lo ndaba yena lungile kulo yena hluphekile. Yena thumile mina memeza lo nkululeko kulo yena boshiwe. Vuleka lo mehlo kalomfama. Lokukhululeka kalo yena bandezelwa. Yazisa lo sikhathi kalokusindiswa kalobantu kaloNkulunkulu. Lo sikhathi yena qedile yena khulumile. Namhla lozibhalo yena zalisekile, lo bantu yena phikisile. Yena zalisekile, lo Mesiya kuphela yena yazizalisa yena. Lo Jesu yena khulumile. Wena yazi khuluma, dokotela ziphilise. Yenza lo yinto kulokhaya kawena. Lo wena yenzekile lapha Kapernaum. Azikho lo mprofeti yena yamkelwa kulokhaya kayena. Lo Jesu yena fakazile yena lo Mesiya kepha lo maJuda yena zamile phonsa yena lapha loweni bulala yena. Kepha lo Jesu yena dabulile yena phumile phakathi kalobantu. Yena hambile kulondlela kayena. Yena fikile lapha Kapernaume lomunye muzi lapha Galili. Lo mbuso kalomaRoma yena yandile. Lo bantu yena funile lo Mesiya lo yena yazi khulula yena kulompatho nzima kalomaRoma. Lapha Kapernaum lo Jesu yena bulisile lo mhlobo kayena lo Simon Petros, lo yena bamba lo nhlanzi. Yena buzile, Simon Petros, lo sikephe kawena yena yazi thwala mina. Lo Simon yena phendulile, kanjani yena yazi hluleka. Lo bantu yena cabangile, yena yazi hamba shiya thina. Lo sikhathi yena khwela lo bantu yena khulumile, khuluma na thina. So njalo lo Jesu yena fundisile. Munye lo sikhathi yena khona thuka lo madoda yena thandazile. Lo munye yena lo mfarisi, lo munye yena lo mthelisi. Lo mfarisi yena thandazile. Mina bonga wena uNkulunkulu lo ndaba mina ayifana nalomunye lo bantu. Mina hayi phanga, khohlisa, phinga. Mina ayifana nalombuthi kalohafu. Mina zila lokudla kabili ngalosonto, mina nikela lozishumi. Kepha lo mbuthi kalohafu yena mile kude, yena saba phakamisa lobuso. Yena shayile losifuba kayena, yena khulumile. uNkulunkulu hawukela mina lomoni. And said, God, have pity on me, a sinner. Mina tshela wena lo mbuthi kahafu hayi lo mfarisi yena yamkelwa ngaloNkulunkulu. Lo muntu yena phakamisa yena yena yazi thobiwa. Lo yena thobisa yena yena yazi phakamiswa. Who humbles himself. Lo sikhathi yena qedile fundisa yena khulumile nalo Simon. Shovela lo skepe kawena kulomanzi yena julile yena shona. Then you and your partner. Hlisa lo manethe kawena, wena yazi bamba. Master, we worked hard Lo Simon Petros yena phendulile. and caught Nkosi thina zamile lobusuku bonke thina hayi khona bambile. Kodwa ngalolizwi kawena thina yazi hlisa lo manetha. I let down the nets. James! John! Yena bambile lo maningi lo nhlanzi, yena bizile lo bhululu kayena. Jakobe Johani, uyisa lo skepe kawena fika siza thina, sheshisa. Lo skepe yena gcwalile kalonhlanzi yena qalile shona lapha manzini. Lo Jesu yena khulumile. Yena yanele, yena lungile. Lo Simon yena bona lo mandla kalo Jesu yena khulumile. Hamba shiya mina Nkosi, mina lo muntu mubi. I am a sinful man. Don't be afraid. Kepha lo Jesu yena khulumile, From now on, you'll be ayisaba. catching men. Kuqala manje wena yazi bamba lo bantu. Fika lapha kimi lalela lo mazwi kamina. Wena yazi thola lo mpilo. Funa lo Jehova yena tholakala. Biza yena yena duze. Yenza lo mubi yena shiya lo ndlela kayena nalo muntu mubi lo mcabango kayena. Yenza yena buyela lapha nkosini. Yena yazi zwela yena, yena yazi xolela yena. Wena yazi phuma wena thokozile, wena yazi hamba nalokuthula. Lo Jairus yena celile lo Jesu. Jesu, mina ncenga wena sindisa lo ntombazane kamina. Lo minyaka kayena yena 12 kuphela, manje yena yifa. Siza hamba nami. Lo sikhathi yena khuluma nalo Jairus lo sithunywa yena fikile yena khuluma. Jairus lo ntombazane kawena yena file. Hayi khathaza lo mfundisi. Kepha lo Jesu yena khulumile. Hayi khona saba, kholwa kuphela yena yazisinda. Lo sikhathi yena afikile lapha khaya yena atholile zonke yena khala. Lo Jesu yena khulumile, hayi khona khala. Yena hayi file, yena lele kuphela. Yena khulumile, ntombazane vuka. Child, arise. Zonke yena mangalile. Lo Jesu yena yalile. Nika yena lo sikhafu. Futhi mina yala wena. Hayi tshela lo muntu ngalo yinto yena yenzekile. Muva kalo yinto yena bonile lo mthelisi lo Matewu lo Levi yena hleli kulondawo kalothela yena thatha lo mali. Lo Jesu yena khulumile, landela mina. Follow me. Lo Jesu yena nyukile lapha ntabeni yena hamba thandaza yena hlalile ubusuku bonke yena thandaza kulo nkulunkulu. Lapha kuseni yena bulisile lo thwalufu kalo madoda lo bafundi. Yena khethile yena lo bahlobo nalo bafundi kayena. Lo Simon lo yena bizwa Petros. Lo Andrea nalo Blulu kayena. Lo Jakobe. Lo Johan. Lo Philip. Lo Bartolomeo. Lo Mateo. Lo Thomas. Lo Jakobe ka lo Alfeyo. Nalo Simon ka lo Zelote. Nalo Juda ka lo Jakobe. Nalo Juda Iskarioti lo yena yazi lahla yena. Lo Jesu yena fundisile lo bantu. Wena busisiwe wena mpofu, lo mbuso kaloNkulunkulu yena kawena. Wena busisiwe wena lambile manje, wena yazi suta. Wena khala, wena yazi hleka. Wena busisiwe losikhathi lobantu yena zonda wena. Wena thuka wena, yena khuluma wena mubi ngalondaba kalongidodana kalomuntu. Losikhathi wena yenzeka lo yinto, jabula. Lo ndaba lomvuzo yena gciniwe lapha zulwini yena makhulu nyanisi. Lo ndaba lobazali kayena yena yenzile ngalokhu kuloba profeti. Lo Jesu yena bonile lo sicebi yena zama khiphisa lo mali kalocala lapha munye. Kepha lo ndoda yena hlulekile bhadala. Lo Jesu yena khulumile. Wena hluphekile wena cebile manje. Lo mpilo kawena yena hambile kahle. He doesn't want to be rich. He must be mad. Wena hluphekile lo wena hleka manje lo ndaba wena yazikhala. Wena hluphekile lo sikhathi lo bantu yena khuluma kahle kawena. Lo ndaba lo bazali kayena yena khulumile ngalondlela ngalaba profeti kalomanga. Kepha mina tshela wena wena yizwa mina. Thanda lo zitha kawena. Phatha kahle lo yena zonda wena. Busisa lo yena qalekisa wena. Thandazela lo yena yenza wena dumaza. And pray for those who mistrust you. Lo sikhathi lo muntu yena shaya wena lapha sihlathini vumela yena shaya lo sihlathi munye. And if someone takes away your Lo coat, sikhathi lo muntu yena thatha lo bhantshi nika yena lo hembe. give to everyone who begs from you. Nika zonke lo yena cela kuwe. Lo sikhathi lo muntu yena thatha lo into kawena ayicela yena buyisa yena. Yenzela lobanye kuphela lo wena thanda yena yenzela wena. Lo sikhathi wena thanda kuphela lo bantu yena thanda wena, wena fanele busiseka. Yena jikile kulosifebe yena khulumile. Nalo zoni yena thanda lo yena thanda yena. Lo sikhathi wena yenza lo into yena muhle kulo yena yenzela wena, lo into yena muhle wena fanele bongiwa. Nalo zoni yena yenza lo yinto. Lo bantu yena mangalile. Kanjani yena phatha yena? Kanjani yena khuluma na yena? Yena fanele gcwala nalo mahloni. Lo Jesu yena qhubile fundisa. Thanda lo zitha kawena, phatha yena kahle. Bolekisa hayi linda yena buyisa. And do good to them. Njalo wena yazi thola lo makhulu mavuzo kalo madodana Then you will have a kaloNkulunkulu. great reward. Lo ndaba yena phatha kahle lo yena hayi khona bonga nalo yena mubi. For he is good to the Yiba nalo ungrateful and to the sihawu wicked. njengalo nkulunkulu kawena yena khona lo sihawu. Just as your Father is merciful. Save us, Jesus. Judge Khona not, and you will gweba not be wena judged. hayi yazi gwebiwa. Xolela wena yazi xolelwa. And you will not be Yipha condemned. wena yazi phiwa. Ngalondlela wena yipha ngalondlela wena yazi thola. Lead us in thy path, O Lord. Give, and it will be Lo given to you. mpumputhe yena hayi yazihola lo For munye the lo measure you give mpumputhe. will be the measure you Lo give back. sikhathi yena zama yenza njalo lo mbini yena yazi yiwa lapha One mgodini. blind man cannot lead another. If he Yini does, lo ndaba they will wena both bona fall lo into a doti ditch. kulolihlo kalobhululu kawena Why do you see kodwa the wena specks hayi in your khona brother's bona eye lo but pay no nkuni attention to the kulolihlo log in kawena. your own eye? Lo bantu yena qalile landela lo Jesu. Lo munye lo mfazi yena khulumile. How happy Yena is the jabulile mother nyanisi that lo bore you mfazi and yena nursed you. zalile wena. Rather how happy Lo are those Jesu who yena hear the word of hlekile. God. Lo yena jabulile kakhulu yena lo yena yizwa lo lizwi kaNkulunkulu yena yenza yena. Now this man. Lo munye lo mfarisi lo Simon yena khulumile. Mina thanda yazi lo ndoda. Wena cabanga yena lo Mesiya. Lo mfarisi yena memile lo Jesu yena yidla na yena. Lo Jesu yena hambile na yena yena hlalile yena yidla. Lo mfarisi yena hambisile lo bantwana kayena lo ndaba yena funa yidla azikho lo msindo. Go. They're up to all the mischief going, but good enough. Manje lo munye lo sifebe yena fikile. Lo bantu yena buzile, yini yena funa lapha? Yena buzile, yini yena yenza? Losikhathi lo Simon yena bonile lo yinto yena yenzeka yena cabangile. Losikhathi lo ndodana yena lo mprofeti nyanisi yena fanele yazi yena bani lo mfazi yena phatha yena. Yena fanele yazi lo hlobo kalompilo mubi yena phila yena. He would know what kind of a sinful life she lives. Kepha lo Jesu yena khulumile. Mina yazi lo mfazi Simon, vuma mina bonisa wena lo yinto. Yena khona lo madoda mabili yena bolekile lo mali kulombolekisi. Locala kalomunye yena lo 500 kalo madanariyo. Kalomunye yena lo 50. Lo mabili madoda yena hluleka bhadala manje yena xolelwa yena. Uphi lo ndoda yena yazithanda yena kakhulu? Lo Simon yena phendulile. Mina cabanga lo yena xolelwa makhulu cala. Lo Jesu yena khulumile. Wena nyanisile. Wena bona lo mfazi, mina fikile kulokhaya kayi wena. Wena hayi nikile mina lo manzi kalogeza lo nyawo. Kepha yena gezile lo manyawo kamina ngalo manyembezi kayena. Yena sulile yena ngalo mnwele kayena. Wena hayi yangile mina lo sikhathi mina fikile. Yena hayi yekile yanga lo nyawo kamina. Lo nhloko kamina wena hayi gcobile yena ngalo mafutha kepha yena gcobile lo manyawo kamina ngalo pomade. Mina xelela wena lo makhulu thando yena bonisile yena. Yena fakaza ngalo maningi kalozono yena xolelwa. Kepha lo yena xolelwa kancane yena bonisa lo mancane lo thando. Lo Jesu yena khulumile kulomfazi, lo zono yena xoleliwe. Your sins are forgiven. Lo bantu yena cabanga yena hlambalaza. Go in peace. Lo Jesu yena khulumile, lo kholo kawena yena sindisilwe wena. Hamba ngalokuthula. Lo mfazi yena hayi yazile kanjani yena yaziphendula. Lo Jesu yena hambile yena fundisa lo ndaba yena lungile kalombuso kaloNkulunkulu. Lo 12 kalobafundi kayena yena hambile na yena, nalomunye kalobafazi yena sindisiwe kulo mimoya lo yena mubi. Maria yena biziwe Magdalena. Lo Johanna lo ndota kayena yena lo nduna kulomuzi kalo Herod nalo Susana. Kepha lo Herod lenkosi kalapha Galile yena valelile lo Johane lapha lo jele. Lo ndaba yena solile lo mshado kayena nalomfazi kalomfowabo. Lo munye bafundi kalo Johane Mbhaphatisi yena khulumile ngalo yinto yena bonile lapha nayini yena phumile lo bantu yena hamba ncwaba. Lo yena file yena lo ndodana yena munye kalomfelokazi. Lo nhliziyo kalo Jesu yena gcwalile lo moya kalohawuka. Yena thintile lo dlaka yena khulumile, ndodana vuka. Lo yena file yena vukile. Lo Jesu yena nikile yena kulo mama kayena. Lo Johane yena tshelile lo mfudi, buza yena, wena lo Johane yena khulumile yena yazi fika noma thina fanele bheka munye. Lo mfundi kalo Johane Mbhaphatisi yena tholile lo Jesu yena lele, yena vusile yena, yena khulumile. Lo Johane lo Mbhaphatisi yena thumile thina buza, wena lo thina lindile yena noma thina fanele bheka munye? Go back and tell John what you have Lo seen and Jesu yena phendulile, phinda muva tshela lo Johane ngalo yinto wena zwile, wena bonile yena. Lo mpumputhe yena bona, lo zishosha yena hamba, yena busisiwe lo yena hayi khona sola mina. Lo bantu yena fikile kulo Jesu yena phuma kulo mizi kalomizi. Losikhathi lomaningi lobantu yena khona lo Jesu yena khulumile ngalomfanekiso. Lomhlwanyeli lahambile tshala lombewu kayena losikhathi yena hlwanyela lombewu lomunye yena wile lapha ndleleni. Yena nyatheliwe futhi lomanyoni yena dlile yena. Lomunye yena wile lapha dwaleni losikhathi yena hluma yena shile londaba zikho lomanzi. Lomunye mbewu yena wile phakathi kalomeva, lomeva yena khulile yena nqinile yena. Lomunye lombewu yena wile kulomhlaba yena muhle, lozitshalo yena milile yena thelile kakhulu. Lomunye lomfundi yena buzile, Nkosi yini lo ndaba wena khuluma ngalomzekeliso losikhathi wena losixuku yena khona? Lo Jesu yena phendulile, wena nikiwe yazi lomfihlakalo kalozinto kalombuso kaloNkulunkulu, kepha lomunye yena boniswa ngalomzekeliso. Yena yazi yenza yena bheka kodwa yena ayibona. Yena yizwa kodwa yena ayiqonda. Nangu lozinto yena khuluma yena lomzekeliso. Lombewu yena lolizwi likaNkulunkulu. Lombewu yena wile lapha ndleleni yena fanekisa lo yena yizwa kepha lo Sathane nasusa lolizwi. Yena hayi kholwa yena sindiswa. Lo yena wile lapha dwaleni yena zekelisa lo yena yizwa yena yamkela yena thokozile. Kepha azikho lo mancambu. Yena kholwa losikhashana losikhathi yena lingwa yena yiwa yena lahla lonkolo. They fall away. Lo mbewu yena wile phakathi kalomeva yena lo yena yizwa kepha lokuhlupheka nalokuceba naloziyolo yena minya yena. Lozithelo yena hayi khona vuthwa. Lo mbewu yena yiwa kulomhlaba lo yena lungile yena lo yena yizwa lolizwi yena hlalisa yena nhliziyweni yena fikela kulondawo kalozithelo yena muhle. Azikho lo yena layita lolambu yena mboza yena ngalositsha noma lombhede kepha yena beka yena kulondawo yena phakamile lobantu yena bona lo layiti losikhathi yena ngena lo yinto yena fihliwe yena yazibonakaliswa lapha kukhanyeni futhi lo yena mbuziwe yena yazivezwa lapha kukhanyeni. Basopa njalo kanjani wena lalela lo ndaba lo yena khona yena yazinikwa futhi kepha lo yena azikho le into yena yazithathiwe kuye nalomancane yinto yena cabanga yena khona. Lomunye yena khulumile lo mama nalo bluluka wena yena khona yena funa bona wena. Lo Jesu yena phendulile lo mama nalo blulu lo yena yizwa lo lizwi yena yenza yena. Ngalomunye suku lo Jesu yena ngenile kulosikepe kanobafundi yena khulumile thina welela kulomunye locala kalolwandle. Losikhathi yena hamba lo Jesu yena lalile. Simon Petros yena vusile lo Jesu yena khala kakhulu. Jesu, thina yifa, lo manza kalolwandle yena gcwala lapha. Thina yazi shona thina yifa, sindisa thina Nkosi. Lobafundi yena mangalile losikhathi lo Jesu yena thulisa lo manzi. Manje yena khulumile. Uphi lokholo kawena? Where is your faith? Yena welile ngalosikepe yena fikile lapha Gadari lo yena bhekene nalo Galili. Losikhathi lo Jesu yena phumile kulosikepe lo ndoda yena khona lo madimoni yena hlangabezile yena. Lo ndoda yena khalile, Jesu ndoda kalomkhulu Nkosi, yini wena funa kimina? Mina ncenga wena, hayi khona hlupha mina. I beg you, don't punish me. What is your name? Lo Jesu yena buzile yena, ubani lo gama ka wena? Yena phendulile, mina lomkhosi, Nkosi thina ncenga wena, hayi khona hambisa thina kwalasha. Vumela thina ngena kulozingulube. Into the herd of swine. Huh? Lo yena bhasobhile lezingulube yena mangalile yena sabile yena khalile kulo Jesu. Suka hamba lapha wena lomthakathi. Yeka thina suka lo ndawo yeka thina hamba lapha. Go away from here! You magician! Leave us! Go away from this place! Leave us! Go away Lo from ndoda here! yena philisiwe yena khulumile. Vumela mina hamba na wena lapha wena hamba. Let me come with you. Kepha lo Jesu yena khulumile. And tell what Phinda God lapha has khaya fakaza lo yinto lo nkulunkulu yena yenzile. Lo Jesu nalo bafundi yena buyile yedwa lapha Bethsaida. Kepha lo bantu yena zwile yena landela yena. Losikhathi lolanga yena shona lo Petros yena khulumile. Nkosi mukisa lo bantu yena hamba lapha mzini nalapha plazini nalapha duze yena thola lokudla lo ndawo yena lohlane. Food and lodging. This is a lonely place. Kepha lo Jesu yena khulumile. Wena nika yena Yourselves lokudla. give them something to Yena khulumile. We have are Lo yena five khona loaves lapha yena 5 kalozinkwa nalonhlanzi yena mabili kuphela. Lo Jesu yena thathile lokudla yena bongile. Thina bonga wena Nkosi nkulunkulu, Nkosi kalosizwe, lo yena khiphile losinkwa lapha emhlabeni. Lo bantu yena phindile yena mangalile ngalo makhulu mangaliso kalonkulunkulu. Ngalomunye usuku losikhathi yena yedwa lo Jesu yena buzile lo bafundi kayena. Yini lo bantu yena mina? Lo Simon Petros yena phendulile. Lo munye lo bantu yena khuluma wena lo Johani lo Mbhabhadisi, lo munye yena khuluma wena lo Elijah, lo munye yena khuluma wena lo munye kalo baprofeti kalo madala sikhathi yena buyile phila, manje lo Jesu yena buzile. Yini wena khuluma wena biza mina? You are God's Wena Messiah. lo Kristu lo ndodana kaNkulunkulu yena philile. Lo Jesu yena yalile yena. Hayi tshela lo bantu kaloyinto lo ndodana kalomuntu yena fanele hlupheka kakhulu futhi yena yazi bulawa kepha muva kalo 3 days yena yazivuka yena philile. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Lo Jesu yena buzile. Yena khona lo yena yazi landela mina. Munye yena phendulile. Mina yazi landela kepha qala vumela mina hamba valelisa lapha khaya. Kepha lo Jesu yena khulumile. Lo yena lima yena bhekisa muva yena hayifanele lo mbuso kaloNkulunkulu. Lo sikhathi yena khona lo yena thanda hamba na mina yena fanele dela yena thatha losiphambano yena landela mina. Lo yena thanda sindisa lokuphila kayena yena yazi lahla yena. Lo yena yazi lahla lo mpilo ngalondaba kamina yena yazi sindisa yena. Man is ashamed of me and of my teaching. Yini yena yazi siza lo muntu lo sikhathi yena thola lo lizwe lonke yena lahla lo mpilo kayena. And the glory of the Father and the Holy Angels. Lo yena khona lo mahloni ngalogama kamina mina yazithola lo mahloni ngalo yena lo sikhathi yena fika phambi kalobaba nalomangilosi yena ngcwele. There are some here who will Mina not tshela die wena till they have seen yena khona lo yena hayi yazi yifa yena hayi bonile lo mbuso kaloNkulunkulu. From its Manje lo Jesu yena thathile lo Johane lo Jakobe nalo Petros yena nyukile entabeni yena hamba thandaza. Lo sikhathi yena thandaza lo simo kalobuso nalongubo kayena yena jikile yena mhlophe yena khazimula. Bheka lo mabili kalobaprofeti kalomadala sikhathi yena bonakalile yena khuluma na yena. Yena lo Mosi nalo Elijah. Yena khulumile kalokufa kayena lo yena yazi hlawulela lo zono kalobantu lo yinto yena yazi yenzeka lapha Jerusalema. Lo sikhathi yena suka lo Petros yena khulumile. Yana muhle njani thina khona lapha? Thina yazi yenza lo matende mathathu, munye kawena, munye kalo Mosi, munye kalo Elijah. Lo bafundi yena sabile lo lizwi yena phumile kulolifu yena khulumile. Lo yena lo ndodana kamina, lo yena khethiwe, lalela yena. Lo sikhathi yena hlika lapha entabeni lomunye londoda yena thintile yena celile. Mfundisi, mfundisi mina cela wena. Bheka lo ndodana kamina, siza nceda yena. Yena kuphela lo mntwana kamina. Mina celile lo bafundi kawena yena khipha lo madimoni, kodwa yena hlulekile. Lo Jesu yena phendulile, "Awu sizukulwana yena ayikholwa, wena phambene. Yena ngakanani lo sikhathi mina bekezela kawena? Buyisa le ndodana lapha." Zonke lo bantu yena mangalile ngalomandla makhulu kaloNkulunkulu. Munye bafundi kalo Jesu yena celile, fundisa thina thandaza ngalo ndlela lo Johani yena fundisile lo bafundi kayena. Jesu yena phendulile, lo sikhathi wena thandaza khuluma, Baba wethu lapha zulwini, yena ngcwelisiwe lo gama kawena. Lo mbuso kawena yena fika, lokuthanda kawena yena yenziwe emhlabeni, lo ndlela yena yenziwe ezulwini. Nika thina suku nasuku lo sinkwa kathina. Xolela thina lo zono kathina, lo ndlela thina xolela lo munye. Hayi khona ngenisa thina lapha silingweni, sindisa thina kulokubi. Yena qhubile fundisa lo sikhathi yena hamba. Cela wena yaziphiwa, funa wena yazithola, nqonqoza lo mnyango yena yazivulelwa wena. Lo ndaba zonke yena cela yena yaziphiwa, lo yena funa yena yazithola, lo mnyango yena yazivulwa kulo yena nqonqoza. And the door will be open to anyone who knocks. Yena khona munye yena lo baba yena yazinika lo ndodana kayena lo nyoka. Lo sikhathi yena cela lo nhlanzi, noma lo fezela lo sikhathi yena cela lo qanda. Noma wena mubi wena yazinika lo yinto yena lungile kulo bantwana kawena. Kangakanani ke lo baba kalapha zulwini yena yazinika lo moya kulo yena cela yena. Mina tshela wena, hayi khona khathazeka ngalokuphila kawena. Lo yinto wena yazi yidla yena, lo yinto wena yazi mbatha yena, lo mpilo yena phezu kalokudla, lo mzimba phezu kalongubo. Cabanga ngalonyoni, yena hayi hlanyela, hayi vuna, yena ayikho lothangi kalokudla, kodwa lo nkulunkulu yena yondla yena, wena ndlula kangakanani kulozinyoni. Of how much more worth are you than the birds? Muphi lokini ngalokhathazeka yena yandisa lo mpilo kayena. Lo sikhathi wena hluleka yenza lo mancane lo yinto, yini lo ndaba wena khathazeka ngalomunye. Bheka lo mbali kanjani yena mila. Yena hayi khona bulaleka, yena hayi khona thunga. Kepha lo Solomon kulokukhazimula kayena, yena hayi mbethe njengalomunye kayena. Lo sikhathi lo nkulunkulu yena mbathisa lo tshani namuhla kusasa yena yazi phonswa lapha mlilweni. Kangakanani yena yazi mbathisa wena muntu kalomancincane lukholo. Lo sikhathi lokholo kawena yena ngango lombewu kalomostel wena yazi khuluma kulomuthi. Ngcothuka hamba tshaleka lapha lwandle, yena yazi yenzeka. Losikhathi yena hamba lo Jesu yena fundisile lo bafundi kayena. Lozilingo yena yazifika, kepha heya kulomuntu yena fikisa yena. Ngcono lolitshe yena boshiwe kulomqala, yena phosiwa lapha lwandle kulondawo yena donsela namunye lobantu bancane, yena ngena sonweni. Wena buza, yena njani lo mbuso kaloNkulunkulu? Yena nje. Lo muntu yena thatha lo mbewu kalomostela yena tshala yena kulonsimu kayena. Losikhathi yena khula yena yenza lo makhulu muthi lozinyoni yena hlala nalondlwana kayena kulomasebe kayena. Kepha lo bantu yena hayizwile. Lo baFarisi yena solile. Yini ndaba wena yidla phuza nalobuthi kalohafu kalozoni? Lo Jesu yena phendulile. Lo bantu yena philile yena hayifuna lo dokotela. Lo yena gula kuphela. Mina hayifikile biza lo bantu yena lungile yena phendula kodwa lozoni. Lo mntwana yena celile, tshela thina ngalombuso. Yena khona lo munye yinto. Lo Yesu yena khulumile hayi khona saba lo mancane mhlambi lo ndaba lo baba yena thandile nika wena lo mbuso kayena. Thengisa lo zinto kawena. Nika lo mali kulo yena mpofu. Yenzela wena zikhwama lo yena hayi yaziguga. Gcina lo butyebi kawena lapha zulwini. Lapha yena hayi yaziphela. Lapha lo muntu yena hayi yazingena mosha yena. Lapha yena khona lo butyebi kawena yena lo ndawo yena yazihlalo lo nhliziyo kawena. Lo Jesu yena bonile lo mfazi yena gulile lo 18 kalominyaka yena khulumile. Mfazi wena khululiwe kulosifo kawena. Yena hayi yazi kanjani yena yazi bonga. Look! Look, she's cured! It's a miracle! Look, she's cured! Praise to the Lord. God keep you, Rabbi. Kepha lo munye lo mfarisi yena khulumile. Yena sithupha lo masuku kalosebenza. Losikhathi wena funa philiswa, fika ngalomunye suku, hayi ngalo Sabat. Kepha lo Jesu yena phendulile. Wena lo bahananisi, wonke lo muntu yena khulula lo nkabi noma lo mbongolo kayena, yena hamba phuzisa yena ngalo Sabat. Manje lo yena lo ndodakazi kalo Abraham. Lo Sathane yena bophile yena kalo 18 kalo minyaka. Yena hayi fanele khululwa ngalo Sabatha. Lo munye lo mbusi yena buzile, mfundisi muhle yini mina fanele yenza mina thola lokuphila phakade? Kepha lo Jesu yena buzile, yini lo ndoda wena khuluma mina muhle? Azikho yena lungile lo nkulunkulu kuphela. Wena yazi lo miyalo, ayikhona phinga, bulala, fakaza lo manga, hlonipha lo bazali kawena. Lo mbusi yena afakazile, kusuka lo sikhathi mina mancane mina gcinile zonke lo. Manje lo Jesu yena khulumile. Yena khona lo munye yinto wena fanele yenza. Thengisa zonke lo zinto kawena, nika lo yena mpofu, wena yazi thola lo bucebi lapha zulwini. Fika landela mina. Lo muntu yena khalile. Awu kanjani thina cebile? Lo Jesu yena phendulile. Yena lula lo kamela yena ngena lo mbobo kalonaliti kunalo yena cebile yena ngena mbusweni kaloNkulunkulu. Lo munye yena buzile, ubani yena yazi sindiswa? Lo Jesu yena phendulile, lo yinto yena hayi yazi yenzeka kulo muntu yena yazi yenzeka kuloNkulunkulu. Lokuqala yena buzile, uphi lo mbuso kaloNkulunkulu? Lo Jesu yena phendulile, lo mbuso kaloNkulunkulu yena hayi fika ngalondlela yena bonakala kalomehlo. Azikho yena yazi khuluma, bheka yena lapha noma yena lo. Lo ndaba lo mbuso kaloNkulunkulu yena phakathi kawena. Yena yazi fika losuku lapho wena yazi thanda bona lomunye losuku kalondodana kalomuntu, kepha wena hayi yazi bona. Ngalondlela lombani yena baneka yena phuma kulomunye locala, yena layita kulomunye locala, yena yazifana losuku kalondodana. Kepha qala yena fanele hlupheka, yena yaliwa ngalobantu kalosikhathi. Jesu yena khulumile, lo zulu nolomhlaba yena yazisuswa, lo mthetho nokho yena mancane yena hayi yazisuswa. Mina tshela wena, yena maningi yena thandile bona lo into wena bona, yizwa lo into wena yizwa, kepha yena hayi khona zwile. Lo ndoda yena buzile, yini thina fanele yenza? Lo Jesu yena phendulile, yini yena khuluma lo zibhalo? Lo ndoda yena khulumile, thanda lo nkulunkulu kawena ngalonhliziyo nalomphefumulo namandla kawena nalongqondo kawena yena phelele, nalomakhelwana kawena ngalondlela wena yazithanda wena selufu. Lo Jesu yena phendulile, wena nyanisile, yenza lo wena yaziphila. Lo munye yena buzile, ubani lo makhelwana kamina? Lo Jesu yena phendulile, yena khona lo ndoda losigebengu yena bambile. Lo mpristi yena ndlula, lo sikhathi yena bona lo ndoda yena ndlulile ngalomunye side. Ngalo ndlela nalomlivi yena futhi yena ndlulile. It so happened that a priest came that way. When he saw the man, he walked by on the other side. In the same way, Kepha lo Msamariya lo yena deliwe ngalobantu yena ndlulile, yena bonile lo ndoda. Lo sikhathi yena bonile yena, lo nhliziyo kayena yenagcwalile losizi. Bophile yena, yena hambisile yena kuloyindlu kalozihambi. Poured oil and wine on his wounds and bandaged them. Then he put him on his Lapho own kusasa yena nikile lo mali kulomnikazi kalokhaya, yena celile pasopa yena, yena thembisile bhadala munye lo mali lo sikhathi yena funeka. I will pay you whatever else you spend on him. Manje lo Jesu yena buzile lo mntwana, muphi lo yona yenzile njengalomakhelwana kulondoda yena shayiwe ngalozigebengu? Yena phendulile, lo yena phathile yena kahle. Lo Jesu yena phendulile, wena futhi yenza njalo. Kulomunye lobantu yena khulumile, vumela lo bantwana yena yiza kimi, hayi nqabela yena, lo mbuso kaloNkulunkulu yena kayena. Mina qinisile mina khuluma na wena, lo yena hayi yamukela lo mbuso kaloNkulunkulu njengalo mancane mntwana, yena hayi yazi ngena khona. Lo yena yamukela lo mntwana ngalogama kalomina, yena yamukela lo yena thumile mina. Lo yena mancane phakathi kawena, yena makhulu. Among you all is the greatest. Lo sikhathi lo Jesu yena sondela Jericho, yena thola lo mfama yena hleli endleleni yena cela. Lo sikhathi yena yizwa lo bantu yena ndlula yena buzile, yini lo? Yini yenzeka? Lo bantu yena khulumile, lo Jesu kalo Nazaretha yena ndlula. Lo mfana yena khalile, Jesu, Jesu, hawukela mina. Jesus! Oh, Jesus! Son of David, have mercy on me! Lo Jesu yena buzile yena, yini wena funa mina yenzela wena? See again. Yena phendulile, mina funa phinda bona. Lo Jesu yena khulumile, bona, lokukholwa kawena yena sindisile Your wena. faith has made you well. Lo mfama yena bongile yena memezile, mina bona, mina bona. I can see! Did you lose him? Lo sikhathi lo Jesu yena khona ndleleni kalapha Jerusalem, lo bantu baningi yena hlangabezile yena. Yena celile yena bonisa yena lo ndlela kalosindiswa. Yena fundisa yena ngalombuso kaloNkulunkulu. Lo bantu yena qalile yena yamukela yena yena lo Nkosi nalomsindisi kayena. Lapha Jericho yena khona lo muntu kalohafu lo Zakewu. Lo ndaba yena thandile bona lo Jesu kakhulu. Yena khwelile lapha mthini yena phakamisile phezulu kalobantu. Lo Jesu yena bonile yena yena khulumile. Shasha hlika mtheni Zakewu lo ndaba mina funa hlala kulokhaya kawena namhlanje. Yena mangalile, yena buzile, lokhaya kamina? But rich, friend, rich. Very good wine. Oh, yes. Yes, excellent. Lo Zakeyu yena khulumile kulo Jesu, bheka mina nika lo yena mpofu lo nxenye kalompahla kamina. Futhi lo sikhathi mina dlile lo yinto kalomuntu mina chola yena, mina yazi buyisela yena phindiwe kalo 4 times. And I don't believe it. Lo bantu yena hayikholiwe ngalo ndaba. Kepha lo Jesu yena khulumile. Namuhla lusindiso yena fikile kulokhaya, lo ndaba lo ndoda yena losizukulwana kalo Abraham. Lo ndodana kalo Nkulunkulu yena fikile yena funa sindisa lo yena lahlekile. Bhekani, thina hamba lapha Jerusalem, lapha zonke lezinto kalobaprofeti yena khulumile yena yazi zaliseka. Yena yazi nikelwa kulobantu kalonhlanga. Yena zodlala ngayena, dumaza yena, thela yena ngalomathe, shaya yena, bulala yena. Kepha ngalosuku kalosithathu yena yazivuka kulokufa. But on the third day, he will rise. Noma lo Jesu yena yazile lo ndaba yena yazibulawa ngalo ndaba kalozono kalobantu lapha emhlabeni, yena thathile lo ndlela lo yena hamba lapha Jerusalem. Lo maningi kalobantu yena jabulile ngalo ndaba yena fikile lapho, yena vumile, yena lo nkosi kayena. Kepha yena khona lo munye lo mfarisi yena khulumisile lo Jesu. Mfundisi, thulisa lo bafundi kawena. Lo Jesu yena phendulile. Mina tshela wena sikhathi yena thula lo matshe yena yazi memeza. Shouting. Peace, honor, hail To Jerusalem! Jerusalem! Lo Jesu yena sondelile lapha Jerusalem. Lo sikhathi yena bonile lo muzi yena khalile lo nyembezi. Yena khulumile. Lo sikhathi wena yazile namhla lo ndlela kalothula kepha wena hayibonile yena. Lo suku yena yazi fika lapha lozitha ka wena yena yazi biyela haqa wena vimbezela wena zonke lo macala. Phakathi kalozindonga lo yena yazi mosha wena nalobantwana ka wena. Yena hayi yazishiya lo munye lolitshe phezu kalomunye phakathi ka wena. Lo ndaba wena hayi yazile lo sikhathi kalovelelwe ka wena. Tempile yena ngcwele lapha Jerusalem yena yenzile yena lo ndawo kalothengisa kulo ndawo kalothandaza. Yena Yena bhaliwe, lo yindlu kamina lo ndawo kalokhuleka, kepha wena yenzile yena lo ndawo kalomasela. Get the guard! Get the guard! Lo moya kalophikisa yena vukile kulomunye kalobapristi lo ndaba lobantu yena yenza lo Jesu lo Nkosi. Lo baphathi yena sabile lo ndaba yena yazi lahleka logunya kayena phezu kalobantu. Lomunye lombusi kalapha Roma yena khulumile. Mina yala wena. Lo sikhathi lo Jesu yena philisa lokuthula lapha wena yazithola locala. Yena qalile funa lo ndlela kalobamba lo Jesu. I shall look to you. Perhaps he's right. It's time we confronted the Galilean. Lo sikhathi lo Jesu yena khulumisile lo baFarisi lo maJuda yena landelile yena kakhulu. Lo sikhathi yena khona lapha kulo tempeli lo Jesu yena bonile lo munye lo mfelokazi yena lo makhulu hluphekile yena nikela ngalomabili lo mafadini. Yena khulumile. Mina tshela wena lo mfelokazi yena fakile phezulu kazonke yena nikelile. Lo munye yena nikile lo zipho kulomali yena salile kulobucebi kayena. Kepha lo noma yena azikho lutho yena fakile yonke lo mpilo kayena. Lo munye lo bakhokheli kalotimpili yena fikile kulo Jesu yena buzile. Ngaluphi lo mthetho wena khuluma lo zinto lo? Ubani lo yena nikile wena lo mthetho? Kepha lo Jesu yena phendulile. Manje vumela mina buza lo mbuzo. Tshela mina, logunya kalo Johani Mbhaphatisi yena phumile kulo nkulunkulu noma kulo muntu? Yena cabangile, yena khulumile phakathi kayena. Yini thina yazi khuluma? Lo sikhathi thina khuluma kuNkulunkulu yena yazi khuluma. Yini indaba wena ayilalela lo Johani? Lo sikhathi thina khuluma yena kalo muntu yena yazishaya thina ngalomatshe. Njalo yena khulumile, thina ayiyazi uphi yena phuma. Lo Jesu yena khulumile, nami mina ayiyazi tshela wena ngaluphi lo magunya mina yenza lo zinto. Lo Jesu yena khulumile lo mzekeliso. Lo muntu yena tshalile lo sivini, yena qashisile yena kulobalimi. Rented it out to tenants. Yena hambile madala sikhathi. Ngalo sikhathi kalozithelo yena thumile lo mkhonzi kulobalimi, yena funa lo sabelo kalosivuno. Kepha lobalimi yena shayile lo mkhonzi yena hayi khona nikile yena lokudla. Manje yena thumile lo munye, kepha lobalimi yena shayile yena futhi yena mukisile yena. Manje lo mnikazi kalonsimu yena khulumile, yini mina yazi yenza? Mina yazi thuma lo ndodana kamina yena thandekile. Yena yazi hlonipha yena. Kepha lo sikhathi lobalimi yena bonile yena fika, yena khulumile munye kumunye. Yena lo ndodana kalomnikazi. Yiza thina bulala yena. Thina yazi thola lo lifa kayena. But when the tenants saw him coming, they said to one another, This is the owner's son. Let's kill him and his property will be ours. Tell us more, Lord. So they threw Njalo yena khiphile yena phandle kalosivini yena bulalile yena. Manje yini yena yazi yenza lo mnikazi kalosivini? Yena yazi fika bulala lo madoda. Yena yazi nika lo sivini kulomunye kulobalimi. Manje yini yena khuluma lo zibhalwa? Lo litshe lo yena yaliwe ngalo yena yakha, yena lo yena ndlula zonke. Lo yena yiwa phezu kalo litshe yena yazi limala. Lo sikhathi lo litshe yena yiwa phezu kalo muntu yena yazi phohloza yena. Yena yazi fana nalothuli kalomhlaba. It will crush him to dust. Yena zwile yena khuluma lo munye mpristi yena buzile. Mfundisi, thina yazi lo into wena khuluma, wena fundisa yena qondile. Futhi thina yazi wena hayi khetha lo buso kalomuntu. Kepha wena fundisa lo qiniso ngalothando kaloNkulunkulu kulomuntu. Tshela thina. Yena vumelekile kulomthetho kaloNkulunkulu thina bhadala lo hafu kaloKesari noma hayi? Lo Jesu yena bonile lobuqili kayena yena khulumile. Bonisa mina lo mali kaloDanorio. Yena buzile lo bantu. Yena lobuso nalogama kabani lapha kuyo. Njalo nikela lo Kesar lo zinto kalo Kesar naloNkulunkulu lo zinto kaloNkulunkulu. The things that are God. Manje losikhathi kalosidlo kalosinkwa lo azikho losibiliso yena sondelile yena kalophasika. Lo Jesu yena thumile lo Simon Petros nalo Johani yena hamba lungiselela lo Phasika. Losikhathi yena yidla lo Jesu yena khulumile. Mina thandile mina idla lo sidlo na wena phambili mina hlupheka. Mina tshela wena mina ayiyazi yidla yena phambili yena gcwaliseka lapha kulombuso kaloNkulunkulu. Leso sikhathi lo Jesu yena thathile lo sitsha yena bongile. Wena busisiwe Nkosi, Nkulunkulu kathina, Nkosi kalolizwe lonke, lo yena khipha losithelo kalovini. Thatha lokhu yabelana munye kumunye, lo ndaba mina khuluma. Mina ayiyazi phuza losithelo lomvini phambi yena fika lombuso kaloNkulunkulu. Manje yena thathile locezu kalosinkwa yena bongile. Wena busisiwe Nkosi loNkulunkulu kalolizwe lonke, lo yena khipha losinkwa lapha emhlabeni. Lo yena lomzimba kamina yena nikiwe kulondawo kawena, yenza lo wena khumbula mina. Manje lo Jesu yena khulumile. Lositsha yena losivumelwana musha lapha kulogazi kamina, lo yena chithiwe ngalondaba kawena. Kepha bona, lo sandla kalo yena lahla mina, yena khona nami lapha tafuleni. Loqiniso londodana kalomuntu yena fanele yifa ngalondlela loNkulunkulu yena misile, kodwa yeha kulomuntu yena lahla yena thengisa yena. Yena qalile buzana phakathi kayena, ubani lo yena yazi yenza lo yinto? Lo Jesu yena fundisile. Lo yena makhulu phakathi kawena yena fanele fana nalo yena mancane. Lo yena busa yena fanele fana nalomkhozi. Njalo muphi lo yena makhulu? Lo yena hlala yidla noma lo yena khonza? Lo yena hlala phansi yena yidla. Kepha mina phakathi kawena mina fana nalo yena khonza. Wena hlalile na mina sikhathi lokulingwa kamina, londlela kalobaba kamina. Yena nikile mina logunya kalobusa, njalo mina yazi nika wena lolungelo yena fana. Wena yazi yidla phezu kulotafula kamina, futhi wena yazi hlala kulozihlalo kalobukhosi wena gweba lolizwe kaloshumi nalambili kalo-Israyeli. Lo Simon Petros yena khulumile, njalo azikho lo yena lahla. Lo Jesu yena khulumile. Simon, Simon, lo Sathane nathanda linga wena. Yena hlukanisa lo yena lungile kulo yena mubi. Fana nalomlimi yena hlukanisa lo kolo nalodoti. Kepha mina thandazelile wena, Simon, lokholo kawena yena hayi phela. Lo sikhathi wena buyile qinisa lobululu kawena. Lo Petros yena phendulile, Nkosi, mina lungisile hamba nawe lapha jele nalapha kufeni. Kepha lo Jesu yena khulumile. Mina tshela wena Petros, phambili lo nkukhu yena khala namhlanje wena yaziphika mina mathathu losikhathi. Manje lo Jesu enabuzile lo bafundi kayena, lo sikhathi mina thumile wena ayiphathile lo sikhwama kalo mali lokudla nalo sicathulo, yena khona lo yinto wena swelile, yena phendulile namunye yinto. Lo Jesu yena khulumile, manje lo yena khona lo sikhwama lo mali lokudla, yena fanele thatha yena. Lo azikho lo klele fanele thengisa lo ngubo thenga yena. Yena bhaliwe lapha zibhalweni, yena bhaliwe nalo yena phula lo mthetho. Lo yinto yena bhaliwe kamina yena zaliseka. Yena khulumile, Nkosi, nangu lo maklele mabili. Lo Jesu yena khulumile, yena yanele. That is enough. Manje lo babusi kalo maJuda yena buzile kanjani yena yazi susa lo Jesu phakathi kayena. Manje lo Sathane yena ngenile kulo Judas Iscariot lo munye lo mfundi yena thwalufu kalo Jesu, yena zwanile nalo baholi ngalondlela kalobamba lo Jesu. Lo Jesu yena phumile lapha Jerusalem, yena hambile thandaza lapha ntabeni kalo minquma. Lo sikhathi yena fikile kulo ndawo yena khulumile kulo bafundi. Thandazani wena hayi ngena lapha silingweni. Lo Judas Iscariot yena thengisile lo Jesu ngalo 30 kalo maqosha kalo silver. Lo Jesu yena yazile lo ndaba lo sikhathi kalokufa kayena yena duze fika, yena thandazile. Baba, lo sikhathi wena thanda, susa lo sitsha lapha kamina. Kodwa hayi ngalokuthanda kamina, kepha kulokuthanda kawena yena fanele yenzeka. Yena bonakalile lo ngilosi kalapha zulwini yena fikile qinisa yena. Lokubila kayena fanile nalo mathonsi kalogazi yena wile emhlabeni. Ngasikhathi yena buyile yena tholile lo bafundi yena lele yena khulumile. Yini indaba wena lalile? Vukani. Thandaza wena hayi yasingena silingweni. Pray that you do not fall into temptation. Lo Jesu yena khulumile. Judas. Wena nikela lo ndodana kalomuntu ngalokhisi. Lo sikhathi lo bafundi yena bonile lo yinto yena yenzeka yena khulumile. Nkosi thina shaya ngalo maklele. Lo munye yena sikile lo ndlebe kalomkhonzi kalomakhulu mapriest. Kepha lo Jesu yena khulumile. Yeka yena yanele. Yena philisile lo ndlebe yena khulumile. Wena phumile ngalo maklele nalozunduku, wena fanisa mina nalosela. Mina hlalile na wena lapha tempeleni, wena hayi yazizamile bamba mina. Yena lo sikhathi kawena kalosebenza, lo mandla kalo Sathane yena lawula. Lo bafundi yena qalile baleka lapha mnyameni yena casha. Lo baphathi kalo tempeli yena thumile lo masotsha kalapha Roma bamba lo Jesu yena gada yena. Guard him well. Lo masotsha yena hambisile lo Jesu lapha gcekeni, yena dlalile ngayena, yena khulumile lo nkosi kalo maJuda. Lo Petrus yena hlalile nalomunye lobantu yena wotha lomlilo. Lomunye lomfazi yena bonile yena yazile yena khulumile. Lo ndoda futhi yena hambile nalo Jesu. Lo Petrus yena phikisile. Mfazi, mina hayi khona yazi yena. Lo masotsha yena dlalile ngalo Jesu, yena shayile yena. Thina lo bantu kawena, kanjani wena bona lo muntu yena phakamile? Lo munye yena bonile lo Petros. Yena futhi lo munye kayena. Lo Petros yena phendulile, mina hayi yazi yena. Muva kalosikhathi lo munye umuntu yena qinisile. Nyanisi lo ndoda yena hambile nalo Jesu. Yena futhi lo muntu kalapha Galili. What you're talking about? Yena jikile lo Jesu, yena bhekile lo Petros. Lo sikhathi lo Petros yena khumbulile lo yinto lo Nkosi yena khulumile. Phambili kalokukhala kalonkukhu namhlanje wena yaziphika mina mathathu lo sikhathi. Lo Simon Petros yena khalile kabuhlungu, yena phinda phinda. Nkosi xolela mina, mina khona locala. Nkosi xolela mina, mina thanda wena. Yena celile lo nkulunkulu, yena khumbula lo ndaba kalomadala sikhathi. Noma lo baba kayena, yena hayi khona zwile, yena yonile, lo nkulunkulu yena zwile lokukhala kayena. Yena xolelile yena. Lo Petros yena celile lo xolo kalonkulunkulu. Thou who was angry with them, thou didst destroy them through thy love for them and for thy covenant's sake. Thou didst spare them. Lo masotsha yena qhubekile dlala ngalo Jesu. Ubani lo yena shayile wena? Profeta. Profeta ubani lo yena yazishaya wena manje? Lo munye lo mbhali yena fikile, yena khulumile. Yeka mina khulumile. Yeka. Zisa yena manje phambili kalo madoda yena makhulu. Lo madoda lo yena makhulu yena hlanganile yena buza lo Jesu. Lo mpristi lo gama Anas yena buzile yena. Tshela thina wena lo Mesiya. Yena phendulile. Lo sikhathi mina tshela wena hayi yazikholwa. Futhi lo sikhathi mina buza wena lo mbuzo, wena hayi yaziphendula mina. Yena qala lo sikhathi wena yazi bona lo ndodana kaloNkulunkulu yena hleli kulocala kalokunene kaloNkulunkulu. But from now on the Son of Man will be seated at the right side of Almighty God. Lo makhulu priest yena buzile. Wena lo ndodana kaloNkulunkulu? Yena phendulile. Wena tshela mina yena. Who gives him the authority to break all those? Guilty, of course. Yena khulumile. Thina zwile lo yinto yena khulumile. Lo Kayafa yena khulumile. Thina hambisa yena kulo Pilato. Yena zisile yena phambili kaloPontio Pilato lo yena phanyekile lo mawaka kalobantu ngalosikhathi kayena. Lo Pilato yena buzile, yini wena funa lapha ngalosikhathi? Yena phendulile, thina bambile lo ndoda yena dukisa lo bantu. Yena vusile lo msindo lapha tempeleni. Yini lo mgwebo kayena? Lo Pilato yena khulumile, mina ayithola locala kulo muntu. Kepha yena qinisile thina tholile yena khona cala. Yena khulumile kulo bantu, ayithela kulo Kesari, yena khuluma yena lo Mesiya lo Nkosi. Lo Pilato yena buzile lo Jesu, lo Nkosi, wena lo Nkosi kalo Majuda? Lo Jesu yena phendulile, yena njalo. Lo bapristi yena khulumile, yena qalile Galili manje yena lapha. Lo Pilato yena khulumile, Galili? Lo ndoda yena kalapha Galili? Lo sikhathi yena njalo thina yekela lo Herod yena sebenza kayena. Lo Herod yena mosikhona lapha Jerusalem. Hambisa yena lapha kulo Herod. Take him to Herod. Lo Herod yena jabulile lo sikhathi yena bonile lo Jesu. Madala sikhathi yena thanda bona lo Jesu yena yenza lo mmangaliso. Yena buzile lo Jesu lo maningi lo mbuzo. Ubani lo wena khuluma wena yena? Yena bani lo bafundi kawena? Lo baningi lo bantu yena khuluma wena yazi yenza lo mimangaliso. Yenzela mina lo mimangaliso. Kepha lo Jesu yena hayi khona phendulile. Manje lo Kayafa yena phendulile. Nkosi, yena lahlekisa lo bantu. Yena khuluma yena lo Nkosi. Lo Herod yena khulumile. Lo ndoda yena lo Nkosi. Lo Herod yena hlekisile ngalo Jesu. Nkosi. Your Majesty. Mark him well. Shaya yena kakhulu. Lo sikhathi yena shayile lo Jesu lo Herode yena khulumile. Phindisa yena lapha kulo Pilato, yena lo ndaba kayena. Lo Pilato yena hlolile lo Jesu yena fakazile. Lo ndoda yena hayi khona yenzile lo yinto yena fanele lokufa. Mina yazi shaya yena, mina khulula yena. So I will have him scourged and let him go. Kepha lo Anas yena khumbuzile lo Pilato, wena fanele khululela thina lo munye lo ndoda ngalosidlo lo. Barabbas. Lo Kayafa yena khulumile, khululela thina lo Baraba hambisa lo ndoda lo. Lo sihlwele kalobantu yena memezile, bethelela yena, bethelela yena. You, scourge him. Lo Pilatu yena shayile lo Jesu kepha lo bantu yena memezile kakhulu yena khulumile lo Jesu yena fanele bethelele. He has done nothing. Njalo lo Pilati yena fakile lesigwebo kalokufa phezulu kalo Jesu. Yena khululile lo Baraba lo ndoda lobantu celile yena. Lo yena valeliwe lapha jele ngalocala kalokulwa nalokubulala. Yena nikile lo Jesu lokufa ngalondlela lobantu yena funile. Lo masotsha yena bambile lo Simon yena thwalisile yena lo siphambano kalo Jesu. Lomunye kalobantu yena landelile yena khalile lo Jesu. Lomunye lomfazi yena khulumile, thina khalela wena Nkosi, phuza lapha, phuza, phuza, phuza Nkosi. Lo Jesu yena khulumile, bafazi kalapha Jerusalem, hayi khalela mina, khalela wena nalo bantwana kawena. Lo ndaba losikhathi lozinto yena yenzeka losikhathi lomuthi yena hlaza, yini yena yazi yenzeka losikhathi yena yomile. Your bravery. Lo Jesu yena khulumile, Baba xolela yena. Lo ndaba yena hayi khona yazi lo into yena yenza yena. They know not what they do. Lo Anas yena hlekisile yena khulumile. Yena sindisile lo munye. Yeka yena sindisa yena. Nalo bantu yena thukile yena. Ya sindisa wena losikhathi wena lo Mesiya. Ya yihla lapha siphambanweni. Bonisa thina lo munye lo mmangaliso kawena. Lo Jesu yena betheliwe phakathi kalomasela mabili ngalondlela lo baprofeti kaloNkulunkulu yena profetile madala sikhathi. Lo masosha yena shayile lo madayisi ngalongubo kalo Jesu. Here, no, we don't. And don't tear it. I'll tell you what. Let's play for this. All right, we play. First one to throw six gets rotten ice. Oh, yes, he's double. Hey, Marcus, you won again. Lo mbhalo yena bekiwe phezulu kalonhloko kayena yena bhaliwe. Lo yena lo nkosi kalomajuda. Lo masotsha yena thukile yena. Sindisa wena losikhathi wena lo nkosi kalomajuda. Lo munye kalosigebengu yena thukile yena. Wena hayi lo Mesiya, sindisa wena sindisa nathi futhi. Lo munye losigebengu yena phendulile, yena khulumile yena. Wena hayi khona saba lo nkulunkulu. Thina gwebiwa thina fanele. Kepha lo azikho lo yinto yena yenzile, yena mubi. He received the same sentence you did. But he has done no wrong. Yena khulumile nalo Jesu. Khumbula mina Jesu losikhathi wena fika kulobukhosi kawena. Lo Jesu yena phendulile. Mina thembisa wena, namhlanje wena yazi hlala na mina lapha paradisi. Manje yena losikhathi kalomini kalo-12 lobomnyama yena hlalile phezulu kalomhlaba wonke kwaze kwashaya lo 3 malanga. Lo khethini kalotempeli yena dabukile phakathi. Manje lo Jesu yena khulumile. Baba, mina nika lo moya kamina kulozandla kawena. Into thy hands I commit my spirit. Lo sikhathi lomakhulu nduna kalomasotsha yena bonile lo yinto yena yenzekile, yena dumisile lo Nkulunkulu, yena khulumile. Impela lo muntu yena lungile nyanisi. Lo Josefa kalo Arimathiya yena muhle lo yena lungu kalomphakathi yena ayivumile yena bulala lo Jesu. Yena tholile lo mvumo kalo Pilato yena ngcwaba lo mzimba kalo Jesu phambili lokuqala lo Sabatha. Lo sikhathi lolanga yena shona. Lo bafazi lo yena landelile lo Jesu yena suka lapha Galili, yena hambile nalo Josefa yena bonile lo ngcwaba. Lo sikhathi lo Josefa yena bonile yena lo bafazi yena khulumile, xolela thina landela lo mzimba kalo Jesu. Lo Josefa yena khulumile, azikho lo yinto, yiza thina hamba, lo Sabatha yena duze. Yena buyile lapha khaya yena lungisile lo makha kalo mafutha, ngalo Sabatha yena phumulile ngalo ndaba kalomthetho. Kusasa ngalo sonto yena fikile lapha ngcwabeni yena phethe lo makha lo yena lungisile. Yena tholile lo litshe susiwe lapha ngcwabeni. Kepha lo sikhathi yena ngenile yena tholile lo mzimba kalo Jesu azikho. Yena mile yena xakiwe yena bonile lothuka lo madoda lo ngubo kayena cwebezela lo munye yena khulumile kulo bafazi. Kanjani wena funa lo yena phila phakathi kulo yena file? Yena azikho lapha, yena vukile. Khumbula lo yinto yena khulumile lapha Galile. Lo ndoda kalomuntu yena yazi nikelwa kulo zandla kalo yena mubi. Yena bethelwa. Ngalosuku kalosithathu yena yazivuka. Losikhathi yena buyile lapha ngcwabeni yena tshelile lo bafundi. Lo litshe yena susiwe, thina ngenile lapha ngcwabeni, thina tholile lo mzimba kalo Jesu yena azikho. Futhi lo madoda mabili yena bonakalile lo mangilosi yena khanya fana kalolanga, yena khulumile. Yini indaba wena funa lo yena phila phakathi kalo yena file? Look for the living among the dead. It's true. Lo bafundi yena cabangile lo yinto lo bafazi yena khulumile yena kazikho. Kepha lo bafazi yena khulumile, themba thina hamba bona. Lo ngcwaba azikho lo muntu, lo nkosi yena hambile. Petros kholwa ngalo yinto. Lo Petros yena sukumile yena balekile lapha ngcwabeni. Jesu yena bonakalile kulobabili kalobafundi, yena buyile, yena jabulile, yena tshelile lomunye. Lo Nkosi yena vukile nyanisi. At Emmaus. How strange he should go there. Ngesikhathi yena khuluma ngayena lo Jesu yena velile, yena sabile kepha lo Jesu yena khulumile. Lokuthula kini nonke. Yini indaba wena khathazekile? Yini indaba wena sola? Bheka lozandla nalozinyawo kamina, wena bona, mina nyanisi. Phatha mina, wena yazibona. Lo ndaba losipoko azikho lonyama nalomathambo ofana kamina. Yena lo yinto mina khulumile na wena losikhathi mina hlalile na wena. Lo ndaba zonke lozinto yena bhaliwe kulomthetho kalomajuda naloziprofeti yena fanele zaliseka. Nangu lo yinto yena bhaliwe. Lo Mesiya yena fanele hlupheka, vuka kulokufa ngalosuku kalosithathu. Futhi ngalogama kayena lo ndaba kalokuphenduka nalokuxolelwa kalozono yena fanele eshunyayelwe kulozihlobo zonke kalobantu lapha Jerusalem. Wena labofakazi kalozinto. Futhi mina yazithumela losithembiso kalababa phezulu kawena. You are witnesses of these things. And I myself bring the promise of my Father upon you. But you must wait in the city. Kepha wena fanele linda lapha Jerusalem, khona wena yazi mbathiswa ngalomandla kaphezulu lapha zulwini, yena hlala phezulu kawena. Manje yena hambile lapha Bethani, lapha yena phakamisile lozandla kayena, yena busisile yena. UNkulunkulu yena busisa wena, yena londoloza wena. Njalo yena nyukile lapha zulwini. Zonke lomandla yena nikiwe mina lapha zulwini nalapha mhlabeni. Hamba njalo fundisa zonke lozizwe. Bhabhadisa yena lapha gameni kaloyise nalondodana nalomoya ngcwele. Fundisa yena gcina zonke lozinto mina yalile wena. Bhekani, mina nani zonke losikhathi de yena phela lolizwe. Amen. Manje mina yazitshela wena yini lozinto yena khuluma na wena namhlanje. Lothuna lapha yena bekiwe lo mzimba kalo Jesu yena azikho lo muntu. Kulomasuku mathathu muva kalokubethelelwa kayena yena vukile kulokufa. Yena phila, yena funa ngena kulompilo kawena. Lo Jesu loqobo yena khulumile. Mina lokuvuka nalokuphila. Lo yena kholwa kamina noma yena yifa yena yazi phila. Lo mawaka mabili kalominyaka yena ndlulile kusukela losikhathi kalokuvuka kalo Jesu kulokufa. Futhi yena phila kunanamhla, futhi yena dlula zonke ngalobukhulu nangalomandla lapha emhlabeni. Zonke lo madoda makhulu kalominyaka yena ndlulile, yena fikile, yena hambile. Lobabusi, lobafundi, lozilumko, lomadokotela, lobafundisi yena fikile, yena hambile. Kepha lo Jesu yena phila namanje, yena lo muntu yena khethekile, yena mangalisa, yena ndlula zonke, yena philile lapha emhlabeni. Lokuzalwa kalo Jesu yena hlukile, lo Bhayibheli yena tshela thina uyena zaliwe ngalontombi lo Maria. Lo mpilo kayena yena khethekile, yena hambisana nalosimanga. Yena philile lo mpilo yena longcwele. Yena yenzile losimangaliso yena ndlula zonke lo yona yenziwa ngalobantu. Lokufundisa kayena yena khethekile, yena yipha lothando naloxolo, lompilo yena musha, lobantu yena yamkela yena njengalomsindisi nalonkosi. Zonke le ndawo lapha lovangeli kayena yena hambile nalonjongo musha kulompilo yena landelile. Lokufa kayena lapha siphambanweni yena khethekile. Yena ndlulile lo mawaka mabili kalominyaka lo Nkulunkulu yena thumile lo ndodana kayena yena yedwa yena fikile yenziwa sihlabelo kulobantu zonke. Yena file kulondawo kawena. Lokuvuka kayena yena khethekile, lo masuku mathathu muva kalokufa kayena, lo yinto kalommangaliso yena yenzekile, lo Jesu yena vukile kulokufa. Lokuzalwa, lompilo, lokufa nalokuvuka, zonke yena fakaza lo yinto yena khulumile lo Jesu, yena lo muntu yena khulumile yena lo ndodana kaloNkulunkulu, lo msindisi kalobantu nalonhlanga zonke. Lo Jesu yena phila namhlanje, yena thanda ngena kulompilo kawena, xolela lezono kawena, nika wena lo mandla kalokuphila lo yena muhle, yena phelele. Fika lapha kimi zonke lo yena bulaleka, yena sindwa ngalomthwalo, mina yazi nika wena lokuphila, mina lo ndlela, lo qiniso nalompilo. Azikho lo muntu yena fika kulo baba losikhathi yena hayi fika kamina. Lo Bible yena khuluma. Zonke yena yonile, yena silela kulondlela kaloNkulunkulu. Yena khuluma futhi, lo mvuzo kalosono yena lokufa, kepha losipho kaloNkulunkulu yena lompilo yena phakade kalo Jesu Kristu lonkosi kathina. Losikhathi yena file, yena hlawulile locala kalosono kawena, manje yena khona yena thanda ngena kulompilo kawena. Lo Jesu yena khulumile. Bheka mina mile lapha mnyango mina ngqongqoza. Losikhathi lomuntu yena yizwa lolizwi kamina, yena vula lo mnyango, mina yazi ngena kuye, yidla naye, yena yidla namina. Losikhathi wena thanda yazi lokuxolelwa, thola lo mpilo yena phakade, yamkela yena, yena lo mnikelo kaloNkulunkulu ngalondaba kalozono kawena. Cela yena ngena kulompilo kawena. Losikhathi yena thanda lo nhliziyo kawena, wena yazi thandaza lo mthandazo kalokukholwa. Lo Jesu yena yazi ngena kulompilo kawena. Nangu lo mthandazo yena fanele, mina yazi khuluma kuqala. Nkosi Jesu, mina funa wena, mina bonga wena. Wena file ngalozono kamina lapha siphambanweni. Mina vula lo mnyango kalompilo kamina, mina yamkela wena, wena lo msindisi nalonkosi kamina. Thatha busa lompilo kamina, yenza yena jabulisa wena. Amen. Losikhathi lomthandazo yena vumelana nalonhliziyo kawena, thandaza lomthandazo manje lapha wena khona, landela mina nyanisekile kulonhliziyo kawena, losikhathi mina phinda. Nkosi mina dinga wena. Mina bonga wena ngalondaba wena file lapha siphambanweni ngalondaba kalosono kamina. Mina vula lo mnyango kalompilo kamina. Mina yamkela wena lomsindisi nalonkosi kamina. Thatha busa lompilo kamina. Yenza mina lo muntu wena thanda, yenza mina lo yena jabulisa wena. Amen. Manje wena qedile thandaza lo mthandazo, wena celile lo Jesu yena ngena kulompilo kawena. Wena yazi kholwa yena ngenile, lo ndaba yena thembisile yena yazi ngena lo sikhathi wena celile yena. Futhi wena yazi qiniseka ngalondaba lozono kawena yena xoleliwe, futhi wena lo mntwana kaloNkulunkulu, wena khona lokuphila yena phakade. Losikhathi wena thanda yizwa lo mpilo yena ngcwele yena phelele, lo yena thembisile lo Jesu, khuluma na yena ngalomthandazo. Funda lo Bible, thola lo cebo yena mangalisa kulompilo kawena. Hlangana nalomunye yena thanda yena landela lo Jesu. Khumbula njalo lezithembiso kayena yena mangalisa. Lo ndaba yena qobo yena khulumile. Mina hayi shiya wena, bheka mina nawe zonke lezinsuku kuze kube sekupheleni kalolizwe.